Lihonjar lang sonalong kumiti tumpian alira bolon ki pipontu. Nilip MSC constituency ang kangalong PMA Vajia Hemso kikim kirang kapatang titupigla. Dolamara war number 1 ang joktok biarong atowar inghan langbi sa idea jok ang joktok biarong aratatum thedunga kisung kacetong na. APHLCMI Phu IS retire jai kathar methang thur prutsi hidi sok ki eponsi cyclem ponsi raratum aphan aning kaparung. Aprang si birta kila rado anaphan kardom bajirlo kardom non birta than jebang sami ojang terang pi non arju ikha birtang tonpe. Karbi Anglong along lang roy lang jeng lang sun kilang miki ong pen nong nam chetang si ang tan pen Halloween atum nang kilang nang kijuy atum chibit mi pinlo. La swang bong pen ni jang Karbi Anglong Rongkhang MSC constituency ke parlu hongkram pen kilometer plian kahelu rongali ke dama towara dungalong Lihonjar langsun kelang minaita isilo. Lapen laso Lihonjar langsun lapuan susi kapalang meja phan pusi adungarai ke dora ratumpen bor ipong si chingki pen banging koira photum Lihonjar committee sengpon. Lihonjar committee along klembang phuatum amethang jongjung akhia dak chirung pongsi Lihonjar langsun kapang thir lapen alira bolon ki pipon thusi Lihonjar alangsun kelang milapu anso se ajok radatum kelang dam ning kaceparong atum arniwang tadu. Bangso Lihonjar langsun kelang dam ji atum inudalong tangkasikain koy an enponlo. Lapen Lihonjar langsun lapu anso se abolon ki pipon thuji aphan Lihonjar committee atumpen cyclempon bomji pusi committee atumpen nang pachinipon. Borthoil pen Great Sontimong Karbi Longri Abirta. Nilitum ladak labangso picnic spot u bangelaken pini penable ke doga lilo hapir the ke plangmensi ke dolo lapen ge angbong malom sitame ladak dolo penangan amundi ratum chini lo penangan amen ke chithang lo sitame non la nilitum kapang thira sona bang pang thir the dera joine chithang lo e dera son man delo lapen ke munitum bango e delo lasi penangan ake theki ding atum lapen ladak rong alia rong asara tum pen chilangsi nilitum chingwai chingsai padosi labangso Lihonjar alangsun kepaklar ji aphan ke nilitum langding nang nilo nilitum ajara bidi pen sitame labangso Lihonjar langsun bangke pangthir nang paklar nang pirthe pache thangdu nang puching waisi nilitum piniarni kumuti che sengsi ladak methang atang ka chirung pen lanang litum da chini lo la towar tame nilitum selampon lo la pen ge hula dak dolong da nang litum thekpon longji kai ge ladak chega dolong an da ave la sinilitum methang atang ka ke chengben chepar japsi isihini kating thuramo mate ladak pirthe pen kavedet ason ilitum paklang pon long lo nilitum labangso Lihonjar labangso langsun along kumuti ki sengpon lage bang kora phobak duji inut bhai ni gali athe inut bhai ni bang ge tangka lamda dukokji pumasi nilitum penangan chingrum pen bang kora phobak ge dukokji bo nilitum labang ge lalo hedi chingwai lo labangso kapang thira bang ge litum mena tangka pen sipadam lo amasi nilitum chingwai lo lapugali lo Bangadim ke sika kep sa phole an sitame nilitum bangge ladak kavi pin pen si chipar jabapot inkoi bangge endena kusi nilitum inkoi endelo lapen anu tin bhan mane ladak do ake theki bibang nilitum take farpon do he anu tin la ake sara tum bhan ba bihek tum hala inkoi endet pugali nilitum ladak ke farpon do tame inkoi sien lo he alamang ke nilitum inut pen nilitum ke lapulo labangso langsung abangge kalang lo ilitum tebok terai tum sitame Halloween ke lang nam thek chini mati lasi nilitum labangso ke mang da dupon lo lasi pejo pen ladak ilitum kumuti doan labangso nang linon kaningje pon alam da me nilitum arlenge the long sitame kapaleji phanbang bor iji athe ilitum chini lo ilitum Karbi Anglong da konsir ki thirklong do lapen ge tourism department da dukok mati di la se hala so department ei emben chingki si plus si emben chingki si ladak litum ki thirkluk
kelang ahem nang ji suppose no itum temporary ke di kim chekala dolong da chek pinak lo la pen ga la ke do ke thaga dim da la chek puek klong bu di klong sini litum kapat den si ke sanga dim ka timar mati la ke karlo chodet po ningkan si ni veji la si ke thir kluk semen pen ka timar padu eji phan ke nilitum chisik ponji la bangke la nilitum la da ke thik dolo he nona mat ke lan mane ke strict pik da lilang andan nilitum aron banga pathik tang dolo samela bangso arona bang nilitum sodak pen bangke la dak paklang klela athela da ke kiju ke lange bang tum sita me nilitum apor hot pon derlo ani kang sambai kon mayong te ho nilitum adap ke baji kepen sing pul he yo baji kepen ani kang sam nona sona por pulote bai phora chitim plus baji pho lansi pathik ponlo la pendet api pulote alang thang si rikse nang po he nilitum kumuti pen bangke thangnat ladak arpu avelo Kiduk det arada tuma phan matha ponsi government atumpen PMAY hemso pi pajer ponlo lapen Karbi Anglong arada tumpen ta la so hemso kilong do na tumdolo bonda la so hem ki kim kerang pon kapatang pon pami mi mati kapatang pon pi dupik lang Lasong si nilip MEC constituency ang Kangalong nilip development block ke parlu ang Kangalong penang an PMAY hemsu kiduk det aradatum kilong do na tumdulu lapen lasong bong pen sorkar atum pen kapathik pon ateng pen kikim kirang kapatang ta dulu lapen kapatang tita dupik lang Kedamtang surhinira krener kep lapen surhinira kreser kep aningkan pen kikim kirang pon pening surhinira ingkoira plianingkan an kapatang tita dupik lang Kiduk det aradatum lahaya hemso ke long pen ning arong dulu. To monarve pen masap ka cepa jog japhan dupo pulu. Bonda kapatang pi pedada jog ning duk cepaklang pon rinti. Lahaya hemso ki kim kerangalong. BDO JE gram sevakatum kacelang dun pami medada jog si lahaya hemso ki kim kerang patang pami medadlo. Lasi ketang te ahem ke doan. Kikim kerang kapatang japhan radatum pen. MEC pubitro pi lapen BDO JE lapen gram sevakatum aphan kacuning ri. 16, 17 mo ko ba higit ke launching la so apang la so apang ke la so installment siya sa po awareness kami ako sila sa po kapapihut pa ke tao ni do sa kami la so ko tha nilitum unan ke boli kondo higher authority lo taman itum higher department kapali dulo itum unan ke mane kapatang si kana sa sik dulo nani kitang dia hemdo apan ke nearly 100 hemdo sitabi ni dakwan ben nan boli pen ke minimize lo ke nearly 25 to 30 house lo son dolan sitabi ni itu nilihin ba nilitum department hin ben unan ke kapatang pang boli pon bomlo abela son si ot pun boma hem ta dulu bagi semua ke otang kita na dulu son si minimize bom memang ke mana lagi tu hala pilih ke medical pilih se kalau jadi posisi pilih ke free medical tapi kalau check up hebat kalau saya nak pilih pilih yang contoh mana ke dari hilang ni kalau some free medical check up mana mungkin sempurna ta abhijan phedi isi saturation puri nang chila nituma 3 month time nang pido July 4 per up to September ini kala 6 month 3 months la so trinity ayo pende la jitu pini sempurna ta abhijan in collaboration with central state minister la some penchi collaboration kuri si open jitu kimang kichun etim kimang ka pachun poni pala so step kitim pondola se non litum han non 2024 la non July 4 pensi ni tumhan 3 months time nang pilo okol pini ni tum launch out pensi do join nei ba la po alam kalilo la ke anutin department jitu 6 indicator ke pilo la tum department sitame ka ke mata awareness dam nan po ke la 3 months ang ko tum se jadi man non si 80% ba ni tum ko si 90% pali jima ba 100% pali ima ko alang ni tum kame ka ke na mate me awareness me angton la majok anutin department mo ben sini piwi kira kipi pen kapali pen si 100% pali na so ba kame ka boli
Non kacari bom parivartan mate kacelara sorkar pusi hokponlo. La so sorkar tumpen ke damtang kiliga maitina long ki dukdet arara tumaphan ration card PM Kisan Arunadoi pipajer ponla pupupen vut johang iponlo. Bonda lahaya ration card, job card PM Kisan Arunadoi penchotki rong rubalong cingthur iun e. Rong rubalong kapaching thur ponji pulote rong atobar mesenangji langroi langjengalong mesena dolong donangji klimso maratum tok lang kacharli mesena warsai pithek nangji laansi kachelar mate kaching thur dun lupu chipu unji Bonda Karbi Anglong angkang ong dung rong rubalong piniar nianta mesena towar kavia jok radatum kedam kewang kachehelar phan jogun ilang Lason sila khain kara trok Duarbaguri MEC constituency angkang Dolamara ward number 1 angjok tok biarong atowar ka henu masap arwe ke jangloti inghan lapen langbung sai de titilo towar ka henu ajok angjok tok biarong araratum aningkan laso ki sungpen jogun i Duarbaguri Dolamara Havarta Cingthur Dunangji Celar Dunangji pu Mathapongsi Kedamtang Kilik Hota Dolamara Havar Aradatum BJP Atumaphan Vut Jogdungsi Pahai Dunlu Bonta Kacingthur Mate Kacelar Dun Thekji Kali Towarta Inghan Langbung Lapen Langroy Alongta Mesen Dolong Kawe Pen Radatum Kisungnang Lasi Prabjin Pen Lahaya Kisungpen Radaphan Pajok Ponthek Polote Ningkang Sam Dupu Pusi Dolamara Havar Aradatum Ningje Ponrenti Kinang sot ke mi lang tuwar tema non ma mi bang ke du tang ko ta lang ave tuwar ave kisu giun ini tung peja ipen si ja dalamara an peja ipen si ponang non antami ani ke ward number ke 1 lo sita peja ipen si kisu si ponang lang nilitu là cái abosor do olo hani le tum da the gande ko adam borsor be ne ke do rong lo la ho so se lo ke do ke dam sik sak pik to wara ve la pen lang ple lang thenga holen le tum ke thi bor wa ke du sik sak o do long ga ve po non la dak mi so no so la dak nang do kok si la so do long chun ta ki bi ne le tum ke dam sik sak o ke do ke dam usmala school ke dam se ta la son lo Nilitu adim ke non ke bai do rap lo he api pia po tum che than po sita me inghan pe ne mati yang le tum ta thek long lo ana to war ke no la puan da la son lo adon da do o sita me ke do ke thak adim ta sik sak o nilitum ke to war ka bi pe na jo lang te non bonai bom lo he sita do long a bang ke nilitum ke men tu pe ne ta long de Ningkreng lo te la che ka dolong lang kom cho lo mati che ka dolong bi roi po lang a the lo te pon de ga be de ti lo Nili tungi pu kang tungi la non la muhet jong than la sila tuwar ali abi la si dolong nang pi ali hai nang pi te pulo he Jakhong ni phaing ko rasir kebar ni lakhaing ko raisi Borjan MEC constituency lakhijan hawaralong APHLC atom thur pak pen hidi soki ipon hilada asa athai mane akijo immediate masile Karbi atom hakwa hotpenta sai kachutiki mate soki chu epen ani om kichulong lapen hem ritanta kachelang ija phanwar sai kachelong ipon La swalam pen langdam si inut IS retire officer ar pu claim that aphi setami abithang thur plut si hi dialong sai ke claim ke japon Bangsolong non obikimia tum sitami isi ke charli dunangji ke nangli ajadar pu claim sitami methang ke cholong jiaphan sai chu claim vek nangji APHLC atum sitami party campaign anparta kaprek asai tami do desang si claim pon bom dam bom si lapenon ke wang jiar ni hunger strike sitami do pongsi 125 amendment aputhakta modify vek nangji pusi lamthe pachini pon APHLC ke la ke election ke hai Georgia phan le ke claim kali muthe election hai hete thang da son ka pre ka kam ke akim ake the ke claim dun long le de titi non dakta bisaralam dak hapu
lang ting nangi puta nitum power nitum ji election hai det son te ting et popol he ra non ting te det lo aprang ke ting pota pe dak thu phun lo man non dak ke phari phi kep bak do along le ke munitum ningkan ke thom phi ke dak kheti klem kle det lo sok e det lo la si la dak isia bang phare chiri kep do dak ho la so chiri kep bang sin ni tum APHLC pen hidi sok e det po pula ben non pini ta ke e lo tu mi pen lo ke cheng la pen la tang te ti ke klem bom po sok yong si e et un e pulo tang te da bang ke han ke ti si klem po pula a thema ile tum jong hele ke che do man phlung nangi pu bom sita ame thang tum yong si hidi sun se ame thang tum yong si chai nong da pang reng re pulo tang te la ke bang phan phlung nangi pu ke la ke ki pu yong yong chot election ke hai ye phan chorana la pen la APHLC tum phan election pa pe hai hedet ji pok akam ke claim chorana pu si ni tum ma tha athema APHLC tum bang si hidi bang ke claim nei long le kheti ke claim nangi la pen dukan do nai pu ning ye ver tum la athema la do de te long le long akam claim kliti ituma det ke chirayun e la pen ituma a kheita chirayun e la thuke kitab along ta tok do la pen itum thek prong alam la la si non ni tum APHLC to mangke kheti ke claim la hello akam la kheti ke claim along si non kheti ke claim pai in koi an ke kheti pe claim toy si ni tum meeting an ta do de lo procession ta do de lo procession ta mo pai in koi an ni si doji polo ni tum di phua ma si doji la pen non mat ke tot prong la bang phokep bak po son bang la ke non jong si police pen permission long pon de pen na pen ni tum hunger strike doji la 125th amendment la so 125th amendment silam lote ponchayat aron pen la pen sik schedule aron ke paching bar chiji pusi halada ke to et par pusi pu paching bar chiji pulotang te la ke kaningye je chot anat lo sik schedule ke nang nelo ponchayat si pedo chot anang po alama bang lo la ke athe et par pu po ponchayat tum han si poisa nang lu chot po amen sik schedule tum nang lu le det pom po ke an ke tum ta poisa si kelong nai ko rin ke tum ponchayat la chi pu et nang pu po ke mati dia ja tum ake the tum pu po an ke tum dun rup la pu ya lam mang ke hunger strike ke ni tum permission ke hang dam lo pini yong si permission long lo te pen pen lo cheng po ni thom do yi pen up dik la pen agos isi appoint do la 125th amendment ke la ke modify nangi pulo tang te haladak article 280 paragraph 3 subparagraph 1 along haladak union government state government pu haladak ke tok do haladak si ilitum autonomous state po haladak tok dundet nangi union government state government and autonomous state po haladak tok dundet nangi athema article 275 long si autonomous state article 244 alam hadak si ke tok do lapot la si 275 yong si ili enante ilitum autonomous state ke long ji ining ke thedo seta 280 long ke article 280 long ke hadake autonomous state alam tok te hadake itum hanang pipe det pohala bangge 275 long bangge 275 bangge schedule tribe tum phan la pen autonomous state pu sit dhake tok alam do hadake article 280 244a wala dake tok do la pu yo la sini tunge pulo penap hunger strike da la 125 amendment abang la ke lar chot nangi pulo nitu ma prang anon sorma phang ki pidun tang do hala so teng claim nangi pulo mo pen pulo union government state government la pe autonomous state wala dak tok dun det nangi kanana tong nali tum ki doi ni la strike lage difusi doji adim kangwai ke sia bang ke la disia office ang no hala ATM do hedi hadak adung kalite ladak yong si kroi kri pulang te di Don Bosco school ang no hedi hala dak aprang hiti so dodo
daily market do hala dak si doji pulo kamatha ti bichot po hala 280 along ke hada ke panchayat la pen municipal alam si hada ke tokdu non tokdun bor i po he hala bb po along autonomous council po dak tokdun po hedi tokdun det lo te la ke panchayat pen jihoman po ilitu ma ba ilitum astetas ma la si astetas kachi pohuman medaji ilitum astetas aprang ben kang tuiving do hala so kang tuiving ke pedoji polotang te article 280 paragraph 3 a along paragraph 3 along madlor kom hada union government poisa ke thagi union government state government po along hala dakle autonomous state pahadak tok dun det ni kali te hala dak autonomous state pu yong autonomous state la pen Karbi Anglong autonomous council pahadak tok dun det ni la helo ni tum ke hang dun aprang be la pen non tala si hang bom lo an ke ilitum poisa ta long po long muchot jilang la pen ke ilitum as tetas mang da do bom po schedule ke an kang ther po bang ke la ke munit phan pang next soi nang po phan chora na la ke niliama tha he la ke serious alam gali jotson beta la munit pang next soi nang po phan chora na athema la six schedule long ke tok do long le matters ke di the matters of land and revenue is equal to the state government pa da tok do state government pulo tang te ladakh ke autonomous council pulo pa da ke tok do ante lo autonomous council pen state government chi homan lo ke ante anle ku si kang duk wok pu me lang yong si lata ing duk wok pulo te state government ta ing duk wok pulo ipul ligi punang po hala governor bang kroy credit ti hedi abinongge lata ke kroy kreta no man ke kroy kreta council si lo ke lota article 163 ben si lo wrong titi lake ituma alo kali lake ituma phan kali lake council phan kali lake council ke 6 schedule para 20 bb ben si lo ba ben si lo nang ji alang litum pia polo para paragraph 20 ba pen pia polo lo hai hedet council tum ke lo hai he theke lo det lo te ala governor bang sohi det pogadi hala sohi det na puka phere la puya athe sohi det lo te la bjp high command tum la tum phan ing check pick pon ke la puya nang tum karbia khai ta ka chepe du pu karbia khai ave det nai pu nang pu dang bom le pu poyo alam bang ke Pinya Abirta lan si kang ton lo kardom